son arrestados, 200 de ellos ejecutados y sus familias deportadas. No duda un solo instante en ejecutar a sus mariscales. Como estuvo de acuerdo en reemplazar a Hitler a la cabeza del ejército, Rommel es obligado a suicidarse. Hitler hipócritamente le da un funeral de Estado. De aquí en adelante, el poder está en manos de la SS. Ya nada puede salvar a Alemania. Los rusos siguen avanzando en el este. La Gran Guerra Patriota, como la llaman, tomó un nuevo giro para ellos. El Ejército Rojo de repente puede atacar con una fuerza que asombra a todos los bandos. Una provisión interminable de hombres, incluso después de las batallas sumamente costosas de Moscú y Stalingrado. La ofensiva en Bielorrusia en el verano de 1944 es una de las batallas más grandes de la Segunda Guerra Mundial. El frente oriental tiene 1000 kilómetros de ancho, pero los rusos logran avanzar cientos de kilómetros en 2 meses, destruyendo 17 divisiones.